Aki aki kuator atardi nos ta bai live ku Gogorobi Foundation. Awe ta djamars 31 di mart. Nos ta sigui ku nos programa di teater i músika pa nos grandinan. Bini, bin wak nos i tende nos kuenta, nos músika di Mik Mik i Benito ku su kantika ku su gitara, anto ami Sheila ku kuenta. Bin wak nos na Gogorobi Foundation 4 nos ta bai live. Ok, mi ta warda bosnan.